Пушок, хьан хӀун дина? Просто от такой жизни. Ткъа хӀун боху иза ваха? Те. Тесла хези со. Так, хьо мила ву, со вадина? Цунна ца ву хезна ву. Дорг, хьо вуй? Хьан жизнь ву ю бара сан акстрехь. Ца жизни? Речь идёт нечто большем, чем наша жизнь в нашем случае. И нечто большее дуй оцу нахана Ӏадита. Я вот к этому выводу пришёл. Нечто большее, да, да. Ну, есть дети, друзья, там пара родственников, и всё. Нельзя, короче, как бы бонус санна совместить. Полезные. Например? Юрт, район, мохк. И своим делом заниматься можно же. Нет, конечно, разумеется, нельзя, цхьа а кепара. У нас просто нет на это ресурсов. И что, мы должны теперь руки скласть? Ты предлагаешь сдаться? Да, малыш, вы лучше меня знаете, что аш был нах 95% чистое пособие, зарплаты идут, знаешь, как чё, да чё, да. Ну, это самое основное право, что должно быть у человека. Базовый потребность хотя бы закрыть ма еза. Еда, проживание, шаед. Есть было, ахи, я же не говорю, что есть, я говорю, революция сейчас, есть нахрен, если критическое большинство хотело срать на это. Да, да. Если шариат Аллах сам, ну, я стараюсь ради тебя, чтобы ты попал в рай бохуш. Опрос йина вена вац хьо? Маршалла ду шуьга, массаьрга. ХӀун опрос, хӀун элира? Опрос йина вена вац хьо, вена вац хьо, бара, опрос йина хьан вена вац хьо? А, хьо, ты же противник этого мнения, просто что, демократия, я поделился, я ж не спорю. А, и низ ца хета, низ, да, да. Да это твои видения, Аллах, ты скажи, что это твои видения. Ца а ло, иштта лоьхуьйту ас, нахе хетта ма хиттина, цу цхьа Ӏаш болу, цхьа понятие. Ну, боху, ас опрос, ас бохуш дац, опрос ян, венчун тера ду боху. Не, опрос боху, это более масштабное такое понятие, что нахе, массаьрга хетта ца вен, я человек 40 там спросил, всем больше. Они говорят, как вам вообще. Они знают, что тебе доверять нельзя, и поэтому ничего тебе говорить не будут. Я так понял. Да ладно, Хайгер, как это доверять нельзя? Знал, вот, Гергана, который всю жизнь меня знает. О, в первую очередь знает. В первую очередь. Нехчанам хӀора даже царна вуьйш, о. Так, шуьга ма ца олу цхьаммо а хӀума, если с такой логикой подходить к мнению людей, то и бакъдерг ца дийцина, хьо вуьйш хиларе терра цхьаммо. Это смотря кто и чё, хьо дика вуьйш хилар, тера ду царна. А, вот, видишь, ты как бы в частном порядке, такфир де, слово. Ну, бывает, я не спорю, нога, оха, такфир. Юккъа цхьа а ву, такие еш ву, да. Ну, ас ладлин ца Ӏам ца аьлла, ас массарна хаза хезаш аьлла, юха записиг ладогӀийша ю ас аьлла. Такие еш хьо бара са. Не конфликтуйте. Хила мегон, я не спорю. Не конфликтуйте. Ничего такого он не сказал. Говорит. Я разочаровался в своём народе, бохуш ву. Ну так, разочароваться, это, хӀунда доккха, Давай вместе. Разочароваться в народе. Ох, давай вместе сядем и Да, давайте снова очаруем нашим народом просто и всё. Если ты не доверяешь своему народу, значит, ты не из этого народа. Вывод, ёпта. Ну, иза цхьа хаза дешнаш ду, это красивые слова, которые ничего в реальности не имеют. Разные вещи. Масхадов доверял народу, Джохар доверял народу. Масхадов народу не доверял. Масхадов народу не доверял. Если бы он доверял, он обратился бы к народу. Изначально тӀом хӀунда бина цо тӀаккха ша шен къомах теша ца хилча? Так он и не был, Дудаев начинал всё это. А Дудаев доверял своему народу. Нет, я говорю, что Масхадов шен къомах теша ца хилча, если он не верил в свой народ, почему он, в принципе, воевал, почему он избирался? Его развели после войны. Это резонный вопрос, да, резонный вопрос. Он, скажем так, степень его доверия к народу тогда можем обсуждать. То есть в чём-то он доверился народу, а в чём-то не доверился. Или даже ранний Масхадов, который воевал... А народ его развёл. Подожди, подожди, подожди. Ранний Масхадов, который воевал, он доверял народу, потом он стал президентом, короче, у него появилась звёздная болезнь, ЧСВ, и он перестал доверять народу. И что, знаешь, хила мегаш ма дуй? Ну, поэтому момент, я тоже когда-то доверял, потом не доверяю. А не из этого народа. Абсолютно легитимно. Возможно, мы даже можем убедить тебя снова доверять народу. Да, будьте короче. Ситуация в динамике, она не застывшая. А как можно доверять народу, который ещё сам не знает, куда он идёт вообще? Цхьана чу яккхаш хилча, как ему можно доверять? И дин тӀе Нет, ты не прав, как это можно доверять народу? А народу избрать хилча, ты должен ему довериться, они же тебе доверили. Избрание создаются вообще. Не, ну, как бы, улица с двух сторон движения мяться, народ тебе поверил, тебя выбрал, и автоматически ты сам тоже должен этому народу ответку тоже в него поверить, а не какие-то тайные эти движения от народа скрывать. Ты ж делать, что я типа разберусь. Не разберёшься. Кто прошёл против всего мира, был отдалён миром, баьхча, чунна нахчо къаман дуьхьал вариг, чунна нахчо къам дуьхьал дар ду. Тесла. Сам, сам. Яшу, такие яшу. Słucham pana. Слушаю pana, польский язык. Всё ещё помню немного. А, хуй, сон, сил хаузе, шу метр цигам, ил даккхайт. По, это, поступившей информации, страшного дусу, из Богдала мы, получается, с тобой не просто из одного села, а даже какие-то дальние родственники. Откуда информация? Я тебе не доверяю, боху, да я. Суна ца хезар нах, эле. Примазывается Тесла. Я не слышал твой эле, к сожалению. Ты где-то не занят, я могу. Хочет развести тебя. Хочет попасть в литературный клуб. Не мытьём, так катаньем. Соьца дӀакхаьчча информацица иза бакъдела, вайшиъ цхьана юьртара ву бара сан. Да, да, вполне может быть. Хила деана буй хьан гергара нахана юкъахь? Бу, бу, шича бу. Ну вот, приехали. Цо элира ша доверять ца до аьлла. Тебя в литературный клуб включить. И хьо родственник ву эли цо, шен родственникашна доверять ца до эли цо, и хӀун дара цуьнан Тесла? Зачем ца аьлла, родственникашна доверять ца до, хаттар ма дийца. А, тӀаккха ниста муха элира ахь тӀаккха? Къаман ю цо. Лоьху вари аьлла, родственникашех ца теша аьлла, со Ӏехавина бохуш, сказкаш дуьйцуш. Родственникаш хьох ца теша элира ас. Хьох уьш ца теша элира. Доверием вообще это проблема тех, кто строит эти самые ожидания. Тот же народ, который доверяет правителю, то есть правитель ответственен перед народом, и что это? Это он ответственен не перед народом, а перед государством правитель должен быть ответственен. А в этом государстве должны быть многие народы. Народы разные бу, а государство это вообще другое. Это при демократии, да? Да, при моём мышлении государство это отдельная вещь, народ отдельно, религия отдельно. Но ты служишь общему, вот, ша долу къаьмнаш хьаэцна, цхьа народ ю, ты этому служишь. Вот это есть государство. Дени дагавой, дени дагавой кафель йолуш волу. А, суна иштта, мичара ву хиъча иштта, может, ва мега суна, а так, суна иштта, я не общался. Со в основном поднадзорный хилла ву со. Эц отопленех лаьцна дуккха хеттарш делара аса вега. Волцанах дуьйцуш олуш дика эр. Это дуккха хеттаршца довза а девзара, хаалога хийла хоьттуш. Ну, со воцург эзаршка адамаш гина хӀара ду, со цхьаъ дагахь виса. Божа Ӏела санна ма элира, да? Ши гӀаче лом Ӏела ву, Божа Ӏела санна. Со дагахь висал ас дукха хеттарш-м делара хьуна цуьнга. Со саннарш хийла дукха хилла хилар бу-кх. Со бакъдерг, самоучка ву. Я сам себе дома поклеил кафель бесшовный. Ас и латочу хенахь, ас и тёплый пол еш сайна, здраво бу, ас и дуьххьара сайна йиллина ю иза кафель. Ас и кафель юьллуш хенахь, чу баьхкича кафельщикаш приходчу еш, соьх Ӏуьйра цхьа хьаллелхаш кафельш, хьаллелхаш перепад температурас, и дой, бух плёнка ца тешаш, шархули. Цхьа плёнка яц, самое простейшее. Когда люди ставят Ӏуьйра насосы, цина, цхьа окху гӀурт, цхьа насос ю сан лаьтташ на 300 квадратов. У меня и там тёплые полы, и отопление. Естественно, тоже у меня там цӀехьан хӀара, тёплый полыш болх ца бахь, естественно, всегда работает. Ас, я вот, я на себе вот шайн чохь испытывал этот, если мне, когда людям это понравилось, ас хьоьга боху, я даже цены не знал кафель латийга. Мне 1500 за квадрат давали ещё 5 лет назад. А мах 300 рублеха, 350 наха, латош яра и нах. Иштта хӀума дара, со нисвелла долу хӀумаш ду-кх ас дуьйцург. Ну, меня никто этому не учил. Я просто видел, смотрел, сайн болх как портят мою работу, как отопление еш хенахь, сайн бохийна болу болх а гина, и мне пришлось научиться к этому, кафель. ХӀинца ас йиллина йолу, иза цхьа, иза сан чохь йолу сан рагӀу бу, 80 квадратов ду и рагӀу, стеклопакет, иза дӀакъевлина а ду иза. Оцу 80 квадрат юккъехь ас примерно йина йолу отопление бухахь цхьа плёнка яц цу чохь, и плёнка, наоборот, воняет он. Ас хийла дагана утверждать дина иза, бохуш. Они мне обратное доказывали. Потому что, и плёнка фольга ю олий, бух тосу и плёнка тёплый полышан. Она потом начинает париться, хьо дехьа-сехьа углаш юкъара боьха хьожа, хьан чуьра хьожа дӀа ца йолуш. Зимой, летом запахи, разные запахи там бывают. ХӀунда аьлча испарение, что лаьттара хьалайолуш. А изначально хьайн лаьтта охьайиллина хилчи, тепло в любом случае, она идёт вверх. Ткъа и хӀума ца кхеташ, цара просто хьо церан йолу, Мартин ю эр ду кхой примерно, и плёнки, и хӀуми, там обязательно ю бохуш, чохь га а гойча. Это всё неправда. И подложь йохку нах всё равно с тёплый полом. Сун смысл ца хета цана. ХӀунда аьлча по краю аьрчи ша дуй, но полностью аьрдар смысл яц, хӀунда аьлча йохо гуттар хьалгӀерташ ю. Эс тӀехь нийса боху, хӀунда аьлча логико иштта хьадуьйцу-кх. Долуш ду кхунна иза, хӀунда аьлча, сайн, например, у меня, который Макрон, набрался вот пленки, этот тёплый пол, пленка, если пленку газ ставят, уйдёт, как без гидроизоляция санна хӀоттош ю пленка. Иза шен цхьацца хаа дезаш хӀумаш ду цигахь. Ахь хууш, ца хууш йохкуш. Цкъа гидроизоляция йой, теплоизоляция йой, тӀаккха хьайн стяжка а йой, тӀаккха цу тӀе юьллуш ю тёплый пол. Иштта хила езаш, иштта хила езаш ю иза. Хьо, иштта газ мел ягийр ю ахь? Пластик. А если пластиковый и хӀу олучу, пеноплакс ю, вот пенопласт. Вот иза а юьллуш, а цу тӀе отопление, а цу тӀе визать йинчи, это ни к чему не грозит, этот лучше будет. Ну, а юкъе уже плёнки цхьа связан дуй, там автоматически будут пары, хӀунда аьлча бухара хьалайолуш йолу температуре, хьан лекхара охьайоьдуш йолу температуре, оцу плёнко якъуьллуьйтур яц хьан оцу бухахь. ТӀаккха, соответственно, вот этот запах у тебя будет выходить в твою комнату. И ду ас дуьйцург. Кхетий хьо? Со белхаш деш а, нехан чухула ас хьоьга боху сискалш, нехан керташкахь, и ма долуш сискалш йолуш Ӏийна ву-кх со, например. Сискал, нехан керта вахана, болх бина, бен яьккхина сискал хила яц сан. Цундела ма боху, теплоизоляция хила еза, и ца хилча хуьлу, и теплоизоляция йоцуш, плёнка йиллина, цу тӀе бетон йиллича гӀуллакх ца хуьлу цунах. Дуьххьал гидроизоляция, потом теплоизоляция. ТӀаккха еш ю хьайн стяжка, иштта цхьа шен кепара ю. А так ты греешь, землю греешь, воздух греешь, иштта цхьа йовхо дӀайоьду хьан эрна, газ дукха ца яге а олу, иштта еш ю уьш. Санчо, ахьа технологиш ю цигахь. 300 квадрат цӀено ду цӀахь, 300 квадратов у меня дома, если общую посчитать, хӀинца рагӀо, хӀинца цхьана котёл тӀехь дерг ду, 300 квадратов у меня. Оцу 300 квадратов максимум аса баттахьа 6-7 тысяч уггар шийла Ӏадеачи, я вот такие деньги платил. А хӀинца лулахоши примерно там 150-200 квадратов цӀено ду, они, у них бывает 14, они там 10 тысяч, 15, ну, оцу юкъахь хуьлу церан, оцу газах долу расчёт ю иза. Это значит, у них отопление, неправильно сделанное отопление. Сама дац я. Пенаш ду цигахь, отопление, не только отопление. Пенаш ду, шийла тхевнахула дӀайоьду, пенашхула ара йолу, это смотря как у тебя стены из чего сделаны. Шен хӀуманаш ду цигахь дуккха. Стенам не так влияет, но крыша это стопроцентно. Вот, а тепло поднимается, стены тоже влияет, ещё как влияет. А йовхо мичахула хьекхалуш, пенах хьакхалуш ма ю, а бовхо пенах хьекхалуш, шалла чохь ма бу. А тёплый полы шала, у тебя тепло уходит снизу, с земли у тебя тепло идёт. Это, а хьан земли хьалайохуш йолу хьайн хилчи, хьуна хьан крыша, пенаша, это даже не чувствуется, как бы, жимахь прикрытие хилча, у тебя всегда тепло, если у тебя тёплый пол, у тебя в доме всегда тепло. Ты можешь открыть окно, у тебя будет по поясу тепло будет, а выше у тебя будет как бы прохладно. Движение шулх цигахь. Ну, 300 квадрат йолуш. Влияние хир ю. Стенашах влияние ю. Конвекция ма ю, а бовхамо хьалабоьду тхевнах кхета, юха цигара пенашхула охьабоьдуш яллуш. Иштта хьийзаш лаьтташ ма ю, циркулировать ма ю, чохь йовхо. Батарейки ега иза дӀадуьйцург, этот, лаьтташ батарейки лахь. ХӀинца и батарейка ши определённый расстояние лаьттара и батарейка хьала а айна, оцу пена юкъахь йолу расстояние, оцу лаьттица йолу расстояние, ахь цу батарейка иза нис ца йилчи, иза йоккха чӀогӀа чувствовать ю иза. Хьан батарейкан тӀехьа, если ты теплоизолятор поставишь, она вообще чёткая бывает, потому что цу хьалуш йолу йовхо ахь боху хуьлу цунах, тӀаккха там тебе надо крышу. А стены этот всё равно тахана сан цӀенош, кирпич цӀенош ду-кх сан цӀенош, шадерг вот кирпич, полтора кирпича у меня нету. Цхьа а пластиковый обшитый цхьа а ма дац. Единственное, хьо пена тӀе таьӀча, стена у меня холодная зимой бывает, само чохь йолу комфорт ю, кислородный комфорт, чёткий. Макрон. И ма ду аса вай боху. Макрон. Санчо, нийса. Да, по теории, гуттаренна йовхо. Через стены у тебя потери идут, через окна потери идут. Если у тебя деревянные окна, большие потери, пластик у вас там, меньше потери. Да, да, да. Иштта хул дера. Йовхо гуттаренна по теории середине хьалйолуш ю, по краю шило охьайолуш. Но типа, хӀинца хьалхо ма-аллара, Санчос ма-аллара, по краю иштта шило охьайолу. Къармало, къармало, къармало. Тут идёт процесс наоборот. Тепло идёт снизу изначально. Тёплое. Макрон, Макрон, хьажал, ладуха, аккумуляция тепла идёт от стен. То есть у тебя в кирпич, у тебя, даже если ты выключишь, быстро стены остынут, и дом остывает. Чем больше стены, тем больше тепла держит. Во-первых. Во-вторых, да, чтоб тёплый пол, чтоб батареи, там циркуляция одна и та же. Единственное, и тёплый пол бац, его только в проходах ставят, в ванных, там, на кухнях, а в зале, в спальнях его нежелательно, чего вредный бушин. И тем более тепло, этот плекс ложить, лучше положите бетон и отражатель, двойное слово положите, и всё. И он будет работать нормально. Вредно, хӀун бу дийца? Боьха болу бу, боьха бу, цу тӀехула Тёплый пол, во-первых, тёплый пол, полный прямой этос, и 40-50 градусов йоху, и нийса дац. 24 градуса, 25 градусов максимум, тёплый пол хила езаш яц. Вайчара полный тӀело, я как батарея у тебя, вот это весь пол работает. Так, цо дика ца хуьлу, Да, та же самая батарея, только она на полу. Вот и всё, разница в чём. А вредный он, потому что влажность воздуха, он полностью высушивает воздух. Нет, нет, и вредность, они объясняют, это неправильное объяснение, это объяснение правильное, кую аьлча, когда у тебя батарейка, она наоборот, батарейка тебе вреднее, потому что она циркулирует воздух. А тёплые полы, она не циркулирует воздух. Нет, Макрон, тёплый пол, чуть-чуть физику включить, тёплый пол ещё больше циркулирует. Как он может циркулировать, если он идёт изначально тёплым, он идёт тебе? Он поднимается на свой уровень, и в этом уровне он стоит. Инструкция. А? Къийсалуш, да? Цундела къийсалуш ма дац, тхо хӀуманна тӀехь конкретно. Конкретно дерг, хӀинца со, например, мастер ву-кх со, хӀинца, например, хӀинца суна обратно, хӀинца, что, хӀинца цхьа любой книги тӀехь дезаш мегар ду хьуна, физика тӀехь хьуна. Ас деш а дац хьуна, хьуна и карор ду-кх хьуна. ДӀатесна йолу батарейка, там воздух циркулируется. Она постоянно холодная внизу, она поднимается вверх. И сверху тепло идёт опять вниз. Иштта циркуляция йоьдуш. А тут у тебя изначально тёплые полы. Макрон, болх бах даим хьалдоьду. Сабар деш, Макрон, хьуна хӀума дика йилла хаьа, цхьа къамел дац хьан, ладоьгӀуш ву со. Но физик нарушить, масала, болх бах даим хьалабоьдуш ма бу, цуьнан и лахахь латта ца лаьтта, иза сразу хьалабоьдуш бу, иза тӀаккха хьалабахча, цуьнан меттан, да, цуьнан меттан кхиниг баба йиш ма бай цхьанхьара, и постоянно вниз охьабеана, и лакхахь шелбелча охьа а бохуш, и обязательно циркуляция хила йиш ма ю цигахь, иначе никак. Циркуляция ю цигахь, просто охлаждение яц, хӀунда аьлча изначально у тебя она снизу идёт вверх, она, например, крышу она не успевает, например, нагревать она не успевает. Хьажа, Макрон, да, он просто. Кеца тӀийла хӀума яц, хуур доцу, всё тепло уйдёт, улетит у тебя наверх. А через тебя уйдёт, хьо кхеташ вуй аса боху. Это тепло уйдёт через тебя, потому что она с пола идёт. Котёл будет пахать на полную мощность, должен будет котёл пахать, и думаю, бог ты, тепло у тебя уходит. Максимум, 25-30 градусов ю, 25-30 градусов ю, цу лаьттара хьалайолуш йолу. Иза хьан дегӀана, хьан когашна, хьан чохь хьуна даже и тёплый пол, а 20-30 градусов тӀехь хилчи, вот насос отключается, совнах температура хьалаьцна. Юкъа вай технология, шема юй вай, хӀинца отключаться до цо, например. На каждый тёплый пол есть свой датчик стоит. Но у меня она так расположена. Насос один у меня. Он автоматически закрывает кран, когда температура совнах хилча. Я могу в каждой комнате создать свою температуру. ТӀаккха сан потери яц, сан потери ца хуьлу сан тӀаккха. Хьажа, ас хьуна ду хьуна. Сан тхов бина балли, хьажа, сан тхов накрыть бина балли. А? Сан тхов накрыть бина балли, сан тховна тӀехь цхьа просто ахьа ма боху анаш долуш. Ас тёплый пол йира дуьхьал, рагӀо дӀакъовлуш, тёплый пол йина, я стяжку сделал, например. Сделал стяжку, А потом я уже начал работать. Оцу сайн оцу чохь обустраиваться, эр ду кхо, инженер, и чу ю, оцу чохь. И цу чохь я работал примерно, вот, куча царна болх бина ас. Я этот холод зимой не чувствовал. Сан тёплый пол суна хьалуш йолу йогӀу, ас цайна не чувствовал. Тхойна тӀе хьалаьжча, тхойна тӀехь шийла хуьлура, а именно вот хьан, как бы, у тебя голова, когда даже холодная, хьалагӀаьттича, хьан коьрто шийла чувствовать, хьан дегӀо шийла чувствовать ца йо. Потому что она идёт снизу, через тебя дӀайоьдуш ю йогӀу, лаьттара хьайогӀуш йолу йогӀу. А важа лекха хьала йолу, она циркулирует. И ду ас боху, физика хьуна йовза хаа деза хьуна тӀаккха, физика, хими. Воздух, есть тёплый пол, нету тёплый пол, он подлежит, циркулирует, это постоянно циркулирует, воздух, он двигается, застоя воздуха не бывает. Так что и тёплый пол, допустим, я, если где-то в спальне есть тёплый пол у кого-то, я там спать не могу, у меня голова болеть начинает. Окно открыть нельзя там? Окно открыть можно, но само уже присутствие тёплый пол, йовхо яц кӀелара хьайогӀуш. Ну, не жили мы так. Для человеческого организма это вредно. ХӀинца интернет чу инструкци леха, инструкци чу кхуссуш у нас это. Общий чат. У тебя электрический пол? Тёплый пол электрический? Там на водяном ю, сайниг водяной ю. А электрический это... Притом 200 квадратов ю. Это максимально. Я за газ платил 7000, самое много. За 300 квадратов. Из них 200 квадратов у меня тёплые полы, цхьа изолированный яц хьуна, буха, цхьа пластик яц хьуна, цхьа хӀума яц хьуна. Просто первая стяжка, на стяжку положил трубу, но я их ветками я не вязал. Я максимум трубу вяжу там 20 метров, 25 метров превышает у меня длина трубы, больше я не превышаю это. А люди ложат его 60 метров, 50, 100 метров ложат. ТӀаккха цу меттехь ховшу цунна вход, цӀе санна йогӀу хуьлу цунна, регулируемый ца хуьлу хьан тёплый пол тӀаккха. ХӀунда аьлча он не успевает, вот насос ницкъ ца тоьа хьуна хьовзо. А когда у тебя они свободные лежат, 20-25 квадратов, а совнах ца йоккхуш, то есть метров совнах ца йоккхуш, и турба леличи, хьан тёплый полаш равномерно хуьлу. ТӀаккха ты можешь их регулировать. А вуьшта регулировать ца йо уьш. Тхьуьлча чохь хьуна цхьа гӀуллакх доцуш, ахчанаш дуьхку тхьуьлча. Краник, шланг, ну, короче, цхьа оьшуш, цхьа смысл йоцуш хӀумаш. Просто ещё всё равно, и краникаш никогда, тёплый пол краникаш царна регулировать еш яц иза. Ты просто их каждый год, 2 года меняешь, и просто и мартинка поддерживать еш. Ну, цхьа смысл йолуш хӀумаш яц уьш. Никакого смысла они не имеют. Макрон, а московку делал ты? Московское отопление. Московский, ленинградский, любое отопление, настенный, потолочный, любое отопление нахас. Ну, цу московский хочешь отопление, отопление есть. Позже юьйцуш. А поверху, которая труба идёт снизу, сверху. Из ленинградский. Если труба в комнате вверх, наверху расположена, и она, ну, не на самом крыше, она просто поверху плинтуса ду, в общем, примерно, лекхара. И чё, дӀайоьдуш, да, московского. Ленинградский, она одна труба идёт. Ленинградский. Не, я про московскую говорю. Сверху, снизу, сверху подача, а снизу обратка. Это самое лучшее отопление. Даже свет таяешь, она работает, пофигу им. Да, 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 евроотопление. И что? Къамел да, снизу подачу, да, например, расширительный бачок у меня стоит на обратке. Она должна в любом случае идти на обратку тепло. Расширительный бачок, именно ленинградский хуьлуш яц. Он и на московский, и на ленинградский стоит. Разницы нету. Если ты берёшь снизу, она у тебя, хӀо ма аллара, электрический отопление, он в любом случае у тебя работает. Хотя бы 4-5 батареек, они у тебя будут работать нормально. ХӀунда аьлча через насос, через своё давление, цо вот, значит, выход йолчуьнга араяла еш ма ю, йогӀу на расширительном бачке он должен выйти, вот это тепло. А холод он будет всегда себе тянуть, когда тепло будет уходить, он давить будет, где ему легко. Жух цунум. Он сперва будет уходить, а холодный всегда будет поступать. Но этот горячий воздух, он должен где-то выйти. Он просто через обратку пойдёт и выйдет. И намного эффективнее. Иштта применяет. Я шуьга, ас иштта йоккху. Преимущество Московки перед Ленинградкой то, что каждая батарея горячая, а Ленинградская, дальние батареи, они практически, ну, так, тёплые, их для того, чтобы греть, надо котёл гонять. А здесь на 40-50. Макрон, расширительный бачок сен оьшу аьлла хета хьуна? Иза чохь хи дуй, испарение хуьлуш хенахь, цӀеххьана хьан котёл дӀаейза, муха ду, если она у тебя закрытая система, расширяется, это взрывоопасное как бы. Да, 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 да. Расширяется, лишнее в расширитель уходит. А когда охлаждается, он падает, чтобы не разорвало его, и чтобы у тебя стоял уровень всегда, это элементарно. Да, ты котёл иккхиний бохуш случайш хеза хир ю-кх шуна. Вот этот котёл эккхаш случай, знаете, как бывает? Хьан оьцу котёл чуьра хи дӀа а долий, котёл кипит, стоит, и он начинает туда вливать воду. А в этом котле ничего нету уже. То, что есть, он своим теплом чуьра ара а яьккхина, цо и шайга, он ши цӀебелла лаьтташ бу иза. И ты начинаешь туда воду заливать, цунах и паровой взрыв ю и хуьлуш ерг, оцу котёл иккхина бохуш долу хӀума, иштта эккхаш бу и котёл. Если он у тебя буй хьайза, его надо выключить, подождать, пока он охладел, так, и шел болитан, чу хи дотта деза цунна. Так, и хӀумаш учитывать ца деш, и дуьххьара отопленеш еш, лелхаш, и хӀумаш дукха случайш хилла, гина хӀумаш ду-кх уьш. Вай цхьа а дешна а воцуш, самоделкинаш дукха бу вай. Суна дика хаьа олий. Цхьа а физика а ца хаьа, цхьа а гидродинамика а ца хаьа, хӀумма а ца хууш, начинают делать. Цара деш ду иза дукхахьолахь. Хуучо я ма-еззара, шен Ӏилма долчо йича, цхьа а проблема йоцуш, болх бан любой система, сохраняя законы физики, термодинамики, гидравлики и т.д. и т.п. И шадерг хаа дезаш ду и болх беш волу сагана. А просто так, цхьа по наитию беш болу болх, иза болх бац иза. Нахана проблема хуьлу цунах. Хьуна оццуш аьлла хӀума дац хьуна сан, Макрон, просто цхьа хьуна, может, ты цхьа сам своим умом догнал цхьацца хӀуманаш. Но дукхахберш, иштта нахе чӀогӀа бала хьоьгуьйту. Бакъдерг аьлча, таханлерчу дийнахь аса отопление йийр ю аьлча дац. Хьоьга яйта лаьара отопление. Лично ахь йина отопление езар бохуш нах дац, иштта хилла ду сан болх. Со цхьа а физик вац, со цхьа а химик вац, цхьа а математик вац. Но аса цхьа хӀума мер ду, со чу вахана цӀенош сайна езачу квадрат плитка, кхоккхо плитка еза аьлла ас кафель эцийча, у меня максимум там три-четыре плитки или не хватало, или лишнее я покупал. И также в эти отопление, ас чу йилла аьлла секци чу уьллуш, ас аьлларг деш, соьга отопление йоьти, этот отопление идеально. Но если человек, вот этот физик мне доказывает по своей книге, она у меня не получается. Я это всё примерно от физик, хими, и шадолу хӀума, сай деш долу сай балха царна, если я это не понимаю, почему эти люди тупые все были, которые я отопление делал так? Вот такой вопрос у меня возникает. И ни один с меня не спросил, хотя цхьаьна керта вахча, за отопление цхьа 250-300 квадрат, а цӀено дала, ты оттуда выносишь минимум 120-130 тысяч денег ты выносишь с этого двора. Да что они тупые были, олий, а так. Ас цхьа пример яла сан, да, примерно газ, машен газ тӀе тосу. ХӀинца гӀо Европе, Россия, машен яц, и газ тӀе тосу цига Россия. ХӀокху сияяки чекх ца йолу. Европе, а дерг это всё для народа. Любой хӀума кхузахь йолу поезд бала. А Европе яц газовый заправкаш яц? Ю, ю, но Россия тесна йолу. А, аппарат, всё, всё. Потому что корейцы делают уже чисто на газовый машин. Сейчас без бензина он чисто на газу работает. Я не знаю, они в Европе есть, нету. Европе юкъ уьш, и цӀа есть, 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 есть. Тут изначально любой техник, хӀуъа елахь а, Это делается для народа, оцу адаман шайн инвалид хилча, инвалидам предназначено. Я смотрю, кхузахь раз машина, а вок на колясочник он, у него цхьа безногий он, да, с машину водит. Охьавоьжуш, лелалуш вац иза, къамел далуш вац, но он машину водит. ТӀевоьду, цхьа кнопка тӀетахьайо, цо неӀ хьаелла, цунна ваша кнопка тӀетахьайо, чу цхьа рука вара долу, гӀортор, и машина, и хан царна машина чу а вар. А любой автобус, любой автобус, неӀарш хьайоьшан, трап ара йолуш ю инвалидан, хьалчувала, охьавала, хьалаваьлча оцу автобус чохь, оцу инвалидан шен меттиг бу, парковкехь шен меттиг бу, ларам бу-кх цхьаьш. Адаман юккъехь вот долу хӀума адамал ду хӀокхара нисдиниг. Цхьа шарӀа дац, цхьа дин дац. А хьо адамалле хьаьжчи, Делахь хӀорш боцучу ялсаманехь хӀун ду-кх, ялсаман ма яц, олий тӀаккха. Оцу хӀуманна тӀаккха суна ас тӀаккха ойла йо-кх ас, Делахь. Хьажа, бусулба а бу, тахана сайн къомах а бу. ТӀаккха оццул цхьа адаман накъосталла ду бохуш деш ду, когда ты этого не видишь, когда они вот этих людей бросают, брошенный нах ма бу уьш, Россия ду полностью, инвалидаш брошенный бу, могуш воцчул так дӀакхоьссина, ну, как бы. Изначально оцу Ӏедалий, вот именно оцу государстве шен программа яц царна тӀехь уход йийр ю аьлла. А тут изначально вот завода, если машина выходит, он изначально выпускается для индивидуальных инвалидов. И преимущество ю кхузахь, тӀаккха, и къастийра хаьа кхунна, и для народа дуй и хӀума кхара лелош дерг, шайн халкъан, шайн къоман лелош ду кхара и хӀума. Макрон, Макрон, истори хай келнаг. Вай доттагӀа Макс вац, вай шен кӀелхьарваьккхина, шен дело закрыть дина. Его под подозрение попал, я в журнал записал это. Леха Ге, телефон вскрыть дина цхьаммо, цхьа пал бина. Сразу у меня, я в журнал записал, первый подозреваемый Макс ву, и телефон вскрыть динарг. Эцунин са жимма оха чохь Макс бала. Ма де, ше боху, ше боху. Святой Камил болча хилийти, Святой Камил маэстро дагавогӀуш, вогӀун церан уьш муьлш бу хӀун ду дуьйцур дац вай шуна, тӀаьхьа ца хуьуш бу. Может, Святой Камил болча хилийти? Эцнах де, эцнах де. Ца хаьа суна. Ше боху, ма де, ше боху, ма де, Степан. Не, дакъуш вац со, цхьа хӀума просто, ну, так как хьо юкъа, хьо тобан юкъа болчарех, единственный, замеченный, за руку схваченный, который признался. Салам долуш, чу ма вер, салам алам долуш, чу ма вер, Иуда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эх, Степаныч, не ценишь ты друзей, не ценишь. Ва алейкум, аьлла, хьаэца мегар ма дуй, салам мегар дуй, Степан. Дер ду, дер ду, салам дерчу, салам хьаэца деза. Ва алейкум, аьлла, цӀена бусулба ма вац йо тӀаккха, тӀаккха цӀена бусулба ца хилча, просто ва алейкум аьлла, хьаэца дезаш дац иза. Дер ду, дер ду. Ас боху, хӀун ду, кхечу пачхьалкхехь Ӏаш болу нах бац, цара hello аьлча, guten Morgen аьлча, суна немцо ма вообще ца бойзу. Морган олий Ӏад ма ца Ӏай хьо, бая? Да, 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 из этой оперы. Сон дӀа жимма самодаккха вистхила, иштта хьан чу ваьллера, шу ю чӀо, чӀо, чӀо дарбелла бу шу хӀокху дуьненан. Шайн къоман дарба болчу. Святой Камин дагабогӀу хьуна, Соьлжера. ЧӀогӀа дика, шадерг дагадогӀуш ву. Пока ещё Святой Камин ца хилла боху, тӀаккха аьппаш бац иза, вай шинге Святой Камин вай хила ца хилла ма боху, вайшинна хаа ма хаьа хилли Соьлжа. Дера хилла. Цигахь шорта аьлча, хӀинца хабар дуьйцу. Дийца баца вега. Ну, хилли хаьа вайшинне. Маэстро вайша ма вара вайшинне, маэстро дагавогӀу. Конечно. Макрон. Всё равно эс Максин тӀаван гӀерташ вара со. Я записал журнал, и тебе как следователю передаю информацию. Тебя не было на связи. Бу хьагайтал, голосовой хьаяйта, эцо дина долу къамел хьадаьд, вуьшта къамелах тешаш вац со, бух боцуш долу къамел. А деш хилча хьагайта. ТӀаккха эфире ваккха везий, но приготовление еш ву. Степан, да, да. Маца дина, бух боцуш къамел маца дина? ЖӀаьла дина ма вац. Бух боцуш къамел, бух бац цу къамеле, если всё равно хӀинца иштта долу хӀума дуьйцуш хилча, цхьана стагана тӀе обвинение кхуссуш хилча, обвинение. Не, не, подозрение бара. Не, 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 обвинение. Всё, всё. Подозрение, подозрение. Просто хӀокху тобанна юкъахь иштта и болх бина цхьа а вац, цундела это подозрение. Сделай, будь ласка, потише. Короче, Степаныч, ты керосин на Макса плеснул. Ну, ничего страшного, с кем не бывает. Переживёт, да? Да. В общем, Макс, кхано, хӀара къамел хаза ма хезнехь, хьан чу вали, хьо вацара аьлли, Лёхаге телефон кегинарг. Иштта цхьа хӀума ала деза тӀаккха, хьан интонаци, хьан аз хезаш дуй. Половое отопление есть он? Ца йойза. Ша долу хӀума хууш ву аьлла валло аса, вац, вац. Не. Отопление. Тёплый пол яц цо юьйцург. Нисхийтира со, половое отопление ю а юьйцург, я тёплый пол ю а юьйцург. Астагфирулла, ма яц ца хета. Кху чохь зуда бераш ду шуна, кегий нах бу. Чу ма дац, Хьасан Ӏовдал мисдеш ма яц и нехан коьртачохь. А, всё, всё, понял. Степан, ладугӀа, если в 90-х годах корову украл, теперь во всём Макс виноват, да? Степан. Любой чун бежан дайла-дайча дуй, цигахь Максе куьг ду-кх. Степан. Его рука очень длинная, она и Соединённых Штатов достаёт до кавказских полей, вершин. Иштта ву-кх Макс. А хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш ву. Бехк ма билла, сон дӀажимма. Хьо тӀебогӀучу вуй? Вац, вац, вац. Сегодня поминок нету. Поминки ау, поминки ау. Ха? Поминки ау. ТӀебогӀучу вац, вац. Шу бухать беш вац. Вац, вац, вац. Вообще, молуш вац, хьо маларх кхеташ ву бохуш цхьа хӀумаш дуьйцуш ма варо. Не, сабар де, тӀебогӀуьйтуш вуй, молуш вуй боху, разный ши дош ма дай хаттар. Суна цхьаъ ду цигахь. А, хьуна хетарг дац суна, дуьнен чохь слегка ягош ву. ХӀун ду цига? А, ягош ву, всё, понял, понятно. ТӀаккха и ламаз деш йолу инструкция муха хӀоттайо а? Дика хӀоттайо. Дика хӀоттайо, цхьаьний догӀуш ду. Цхьаьний догӀуш ду. Иза нахе пайда эций титан ю а цу чохь. Алейху. ХӀотталц боьхалахь валахь ламаз де боху, тӀера догӀуш дац ламаз. Хьовсийша, хьан корта бехна бацахь, хьо хьайн кхетам чохь велахь, хьайн хаза ламаз а эцна, гӀудо дина, по-моему, иштта олу цунах. Коьрта чохь соцуш ма дац и. Бач, як тут происходит всё. Остап, ой, Степан, Степан. Ага. Алло, приём, 29-й. Да, да, Маршо. Сентября. Онлайн на троих есть кое-что. Да, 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 Ибрахим, марша гӀойла, Ибрахим, марша гӀойла. Салам маршалла ду хьоьга. Со сентября Святошинский районе Ӏовуг волуш вон. Цхьа карабо. Марша гӀойла. Вай Дала мукъалахь Святошинехь вай ша болу доттагӀий Ӏош бу. Из числа местных укрой. Алкоголь, алкоголь молуш вац. Цхьа алкоголь, цхьа алкоголь. Коробок, куьйца спичечный коробок, коробок спичечный. Бухарь, уйти для бухарь. Ма дийца, ма дийца, Ибрахим. Ибрахим, Ибрахим, 75% бусулба волуш вара. Ибрахим, де дика хуьлда аьлла, марша войла аьлла, иштта чу веа цунна, а тхоьга ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату аьлла веа. ТӀаккха и жукъа хӀун ду хьан, хьан ца йинера цунна телефон, светина, Степан, хьо ваьлча хаийла, ас жоп лур ду. Велеон, велеон. А, дика ду, жоп луш ву со. Ассаламу алейкум аьлча дуй. Ва алейкум ассалам, марша войла аьлча, хӀумма дац, ничего тут страшного. Хьо хӀинца Европехь, Францехь ву, бонжур олий цигахь? Ахьа хӀун олу дуьхьал? Ва алейкум. ДӀавала, хабар ца дуьйцуш. Цундела, бусулба ма баци, ас са швецна, сакъара хьакъера ду, вай сан Ӏуьйрдиг хуьйла. Де дика хуьйла хьан, буьйса дика хуьйла хьан, буьйса декъала йойла хьан, хӀокхеран а ду-кх, иштта ду-кх хӀокхеран. Макрон, Макрон, Макрон. Bonsoir, bonne nuit. Хетий? Конечно, тӀаккха дика ду, хьо хӀинца Ӏарбо пачхьалкхе вахча, цигахь хьайга «Ассаламу алейкум» аьлча, хӀун эр дара ахь дуьхьал? Ва алейкум. Ас ва алейкум эр дара. Может, галваьллуш дуй ахь, салам аьлла, нисдина, нисдина. Ну, къаьстина оцу ИбрахӀимига ахь иза ца далар боху дара сан, хӀунда ца дели ахь? Алаликабун. Сайн ИбрахӀим дуккха чӀогӀа дукха веза боху. Собар де, собар. Алаликабун. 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 Tando Ala ye jaaba donkolu Mari le, mahinala le, hinala le, sarali lo man. Степан, укрой Борис. Окей, шайн маттахь деш бу хьуна, маш гири хьуна? Не то, что, короче, кто-то. По крайней мере, мозгов хватает, Ибрахим. Мажош яц. И безбородый ма, Борис. Так, инспектор, ИбрахӀим, хьалха дуьйна дӀа йоцуш хилла техьа уьш, цара канал дӀадоладелча, дӀаешча техьа цара, оцунах долу ма хаьа. Йолуш яц церан, йолуш яц. Степан, ахь маж дӀайоьшу я маж лелош ву? Со къазжел. Седая борода, как лопата БСЛ 110. Большая совковая лопата. ЦӀонга тӀе кхаччалц. А, цӀонга тӀе кхаччалц яц церан, хӀун дуьйцу, оццул ер. А мекхаш дӀадошу я, Степан? Бехк ма билла, личный вопрос дала. Цхьа а хӀума дац, вопрос дац, мекх жиммо долуш ду, Дала мукъалахь, и балда дац, я хӀума цхьа далийта. Иштта, дӀадеш. Дала мукъалахь, иншалла, иншалла. Под ойла касить деш ву шуна хӀара. Ас Киев хьойтур ду, а хадош болу мах бу. Киевский область, хьо имам вац, ас Киев хьойтур ду. ХӀа, оццул хьекъал дац соьга, иштта Ӏилма долуш стаг вац со. Ой, хьекъал, имам хьекъал долуш, имам кхин хьекъал долуш ву моьттуш ву. Ас цхьа хӀума али шуьга. Хьажал, ас юкъара ца ваккха, ас цхьа сих вер ву со, несвойственной мне манере. Хьадийца, хьадийца, хьадийца. Сих ца луш, хьадийца. Хьажал, да, хьажал, со волча воккха саг во, йоккха саг йо, жима бераш, хӀинца тахана шорта алсамеш гулбелла, леррина машен хьалавахийна. Вор в законе вац хьо цигахь? Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Дала ларвойла эцу хӀуманах. Хьажал, юкъара ца воккхуш элира ас, тӀаккха собар дац шуьгахь, хӀун дийр ду шуна, шуьгахь сацам ца хилча. Мегар ду. Хьажал, со волчу жима бераш до, хӀинца тахана хӀокху юрта хьадехкина цхьа чӀогӀа йоккха юрт, ну, юрт юьзна адамех. Цу юкъахь шорта бераш ду. БархӀ дара, хӀинца кхин а кхоъ хьан тӀедеана. Цундела машен хьалалатийна, с риском дӀа а вахана туькана, царна мержаллаш йохьуш, хьа а веана, хӀинца ша берш сан машен ган а гина со керта хьан чу веача, сайн машен керта чу ерзийча. Хьа а баьхкина, ша берш кхузахь, суна марбетталуш, обнаш йохуш, жима бераш ду шуна уьш. Короче, вообще, ну, кто второй класс, кто первый. Ас суна нахаца гергарло жимачуьнца, воккхачуьнца лело хаьа. Со хӀинца цхьана хӀуманна тӀе вогӀуш ву шуна. Бераш дац де, со Украин махкахь хилча, бусалба муха хуьлу? Деш ма ву тхуна Ӏа а веана, хьо бусалба бу бохуш, тӀаккха. ХӀа, Макрон. Бакъо ма яц. Сабар де. Сайн лулахь-кулахь Ӏош долу бераш, Ӏош долу бехкарш. Дика еш ву хьо царна. Хьо дика гайтина, нохчо ву аьлла, хьо дика гайтина, уьш бусулба дине баха гӀерташ вац те хьо, шек ваьлла со ма хьо жери. Хьо волчуьнга бераш Ӏошалла хӀун дан оьхуш ду? Дела, ас цара ла а ду, цаьрца ловза а ло, со царна кампет а ло, цара дуьйцуш дерг юха царна юкъахь хӀинца баьхкинчара дов даьлла хилла, и дов дӀадерзи ас, аса бераш юкъахь, аса бер тӀорзанаш юкъахь. Со дукха веза, жимий бераш дукха веза. Со муха хуьлу, пенсехь ву со дукха. Пенси ду суна луш. Со балха муха воьду? Церкан воьду, воьду сих-сих, Степан. Алалахь, церкан воьду со аьлла. Дела дуьхьа ца вахана со, сай жизнехь цхьа а церкви ма ца вахана со. ДӀаэцна ма ваханий хьо? Церкви зударий лулар буьгуш ца вахана ма ваханий хьо? КӀеда бигна-кх ас. Не, не, кӀеда бигна-кх ас уьш, церкви улле дӀа а бигна, ваха а буссина. Царна сабар дина юха уьш болчу, аса кхаа сохьтехь собар дина царна юха уьш хьан чу баьхкича, машен чу ховшуш. Хьа а балийна ас. Ткъа иштта и хӀума дан хьарам хӀума дуй? Макрон, сабар де. Свечка ца хӀоттина. Куфар ду хаьа хьуна? Суна Делан дуьхьа дац, и цхьа а куфар ма дийца, Ӏовдал хӀумаш. Эц Лукьяновки маьждиге гӀой хаттал ду дац? Лукьяновки маьждигехь ахь хатта, со чуьра ца воккхуш. Степан, лучше от бабушки хатта, дӀабигина болу бабушки свечка хӀоттийра аша суна аьлла, хатта со дагавеана, цкъа свечка хӀоттийна аша аьлла, и хатта, и всё, кхин цхьа а ма дац. Дала мукъалахь, со вист ца вац, ас хоттур ду, ну, даиман суна доӀанаш деш бу уьш. Ийман хаьа суна. ДоӀанаш церан свечка хӀоттийра ма дуй церан доӀа. Макрон, хӀинца, понтифик, сабар де, цхьа секунда. ХӀинца просто забарши, туда-сюда, цхьа серьёзно хӀума олуш хьайна, не обязательно это пайда баш даккха. Ас деш дерг, сайн лулахой болу дела, гӀо-накъосталла ду, сайн нохчалла гойтуш. Тхо нохчий иштта ду шуна. Уьш цхьа новкъахь цхьа лаьтташ хилча, со воьдучу хенахь, гӀала воьдучу хенахь, суна ахчанаш кхийдадо цара, ас сан сецца чу ховшийча. Ас и ахча а хьан ца оьцу. Ас сайн ги тӀехь буьгуш ма бац уьш. Ас дӀагойтуш дерг, ну, во время пути сан аьтто бу, со нохчо вуй хаийта, тхайх лаьцна, тхайх нохчех лаьцна, вайх лаьцна эр ду-кх ас. Иштта цхьацца по дороге хӀума дуьйцу ас, вай нохчийн къам муха къам ду, иштта за время пути. Ас деш дерг хӀун ду аьлла, иштта Делан дашна аьлла, хӀинца иштта цхьа лелош дерг хьайн адамал догӀун, хьайн хӀуъа бахьа хьайн адамал дӀалеладе. Хаьа суна, аса свечка просто латтайойла цара, хӀуъа латтайойла цара. Ну и пусть, хӀума дац, цара шайна хаьачу кепара деш ду-кх. ГӀуза дойла цара и, шайна лаьаг дойла цара. Цхьа а хьайн бохучун терго ца еш, хьайн адамал дӀакхехьа. Делан дуьхьа, сайн адамал дӀакхоьхьуш ву со. Не, не, хаьа суна, забар, забар, забар ю, ас бохург серьёзно хӀума ду. Дела, шу хӀун деш ду боху, сан хӀун дара? Сабар де, хаттар дина, юха айхьа цхьа кхин добавкаш ма йо. Хьан тӀе ма чехийта иза. ТӀе ма чехийта цунна, понтифик. Давить ма де. Тхуна сразу цунна свечка хӀоттийча, понтифик хилча, тӀе ма хьакха беза ма моьтту тхуна. Делахь шен луучо хӀуъа дуьйцур ду, ас дӀакхоьхьуш дерг сайн нохчаллий, сайн нохчийн къам муха дуй, тхо шуна мостагӀий дац шуна бохуш дац, и хӀума дуьйцу-кх ас эцу нахе. ХӀун ду ас гӀо деш? Оха деш долчу бахьанехь и Нохчийчуьра маьрша яккха, цу чохь бусулба нахана, нохчийн къомана муьтӀахь долуш, Ӏедал дӀахӀотта, бусулба дин чӀагӀдан, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дисина суннат дендан, даржадан. Докъа ламаз дан ма дезара цу чохь. ХӀун бара? Докъа ламаз дан дезара цу чохь. Со иштта свечка хӀотта воьду? ИбрахӀим, хьажал, ас цхьа хӀума эр ду хьуна, хӀинца юха, хӀуй, птичий базар санна чу а ца лелхаш, ИбрахӀиме вистхуьлуш ву со. ИбрахӀим, Делан дуьхьа аьлла, ахь, со чекх ма ваьллинехь, ахь ала соьга, хӀун ду ас гӀо деш, нахана новкъахь дуьхьал лаьтташ, дӀавуьгуш, гӀо дича цунна, подвёз я человека, я хӀокхуза хьан кӀентӀа воккханиг, йирниг тӀе а вогӀу, дӀаволу тхо, воккханиг, йирниг, Сабар деш, шу ма тамашийна нах ду, вообще со цецваьккхина-кх аса, Делан дуьхьа ваьккхина, шайн чам ма байийша, мостагӀий ма лехийша. Ас ИбрахӀим ду сан къамел. ДӀаволало ю, чекх ца волу тхо, цу ма тӀехь затруднение. Сабар де, дукха, со ИбрахӀимиг вистхуьлуш вара, шу ма тамашийна нах ду, ИбрахӀим. Хьажа, хӀун ду ас гӀо деш, новкъахь саг лаьтташ хилча, сан машен чохь меттиг хилча, и дӀавига. Ю баккхий зударий, суна лулахь, кулахь, хьатӀа а баьхкина. Махрам воцу стаг чухьа а волу. Делан дуьхьа сан дог ма этӀо. Со ИбрахӀимиг вистхуьлуш ву, сабар де, шуна хӀун хилла? Сацам буй шуьгахь? Трёкол санна юкъадойла. ИбрахӀим, хьажа. Сабар де, шех мало вистхуьлу. ИбрахӀим, хьажа, хӀун ду соьгара, муьлха гӀалат ду соьгара даьлларг? Со керста махкахь Ӏохуш ву. Сан лулахой бу уьш, суна гӀона дикан хьа а бохуш, суна гӀо деш. Ӏош болу нах, новкъахь суна ца вовзарг новкъахь хилча, сайн нохчийн гӀиллакхехь саца а соций, машен чу хаа ву ас. ДӀа а вуьгу со, аццаг воьдучу чунна оккхул некъ боху олий дац, цхьа а капек цаьргара хьа а ца оьцуш. Сайн киснара ахчанца и солярка чу а юучу машенан. Иштта лелаш ву, хӀун ду соьгара даьлла гӀо? ХӀаъ, бигна ас церкви, аса-м и хӀинца а буьгур бу, уьш кхана Ӏуьйранна Петра и Павла цхьа праздник ду церан хила дезаш кест. Йо, церкви бигер ду. Ма паника яккха, церковь. Делан дуьхьа ца яьккхина, просто со вахана, например, церковь, Степан. Мурад, Мурад, хьажа, со ИбрахӀимиг вистхуьлуш ву. Цу чу кхета со, кхета, хьоьгара хӀума ца делла, а оццул паника яккха, зама хӀума ца елла, а. Мурад, Мурад, Делан дуьхьа сабар де. Цхьа хӀумаш тӀеийза до ахь хьайна, да? Делан дуьхьа сабар де. Цхьа минотан сабар де. Хьажал. Дуккха къамел до, Степан, ахь цхьа коротко ца олуш, хӀума отта и до, подробно дуьйцу ахь хӀумаш, да? Ас хӀун дан деза, э? Сайнаг хьала а даьккхина киснара, шуьйнаг сайн кисан дилла йиш ма яц иза, со ИбрахӀимиг вистхуьлуш вара, шу ладугӀуш, лег хила Ӏа дезаш дара. В моменте. Ма тамашийна нах ду шу. Всё, давай, дистхила. Степан, вистхила, ладугӀуш ду хьуна, нисо яц иза, хӀума дац, бакъволу хьо вистхила, вуьтуш вац. Дела, со цхьа муха эр дара, дог эцаш, иштта положение наг-нагахь хуьлу, но ас ИбрахӀиме, ИбрахӀим, чтоб оценил это, ас деш дерг гӀо ду, я гӀалато ю соьгара, ас нахана сайн лулахь, сайн юьртахь Ӏош болу. Со церан юьртахь ву, со цӀа а лаьцна, со дика Ӏош ву, суна буц дӀаяккха, кхидолу хӀума беша, массанхьа соьга куьг ца Ӏоттийча, болх беш, гӀо деш, и баккхий нах, и кегий нах, отпуске веанарг, кхин верг, кхин верг. Со цаьрца муха хила веза, гамо хила еза со цаьрца, уьш керста бара аьлла. Сам хир яц цаьрца. Я не через такую призму смотрю. Киеве дӀавала веза ду, деревенский хӀумаш дуьйцу. Да, да, хӀу, суна меттиг ду. ХӀу тхо, и хӀу яр сан. Иштта метта такие лела мега шу, такие хӀу хьай. Хьай даггара иштта ца беза хьуна кефир. Ну, просто иштта, церса иштта лерам болуш санна, цхьа иштта хӀумаш леладо-кх ахь. Иза магин ду иза. ИбрахӀим, Делан дуьхьа беза суна. Суна дукха магин ду. Иза санна долу хӀума магин ду. Ма эл, дукха деза, ма эл, цаьрга бункур эр волу. ХӀинца хьажал, например, ас цхьа как-то Facebook чохь цхьа, иза ду сан переписка. Уже наьрса ву, ба? Ву полностью гура лаьцна. Сан оцу чохь цхьа как-то переписка ю. Оцу чохь переписка ю сан йоьчу, маньяк приходит. Короче, постоянно украинцы, цхьа разные балтийские странашкара, цхьа доттагӀий, а церан мархи баттахь там иштта Facebook чохь. поздравлять веш, да? Поздравляем вас туда-сюда, с наступлением там Рамадана, там туда-сюда. Да, чӀогӀа хаза гӀиллакх ду цара хьагойтуш дерг ю. Уьш со дураккел дукхох гӀиллакхехь бу-кх соьца, цхьа праздник хӀума хилча, суна хаза къамел деш хьаьсталуш бу уьш. Да, со, я же тоже как бы не дебил, и разные, и цу хенахь, и идеологический момент, как бы более с критической точки зрения, там, логично, что подход делаешь. Да, аса аккуратно в ответ церан праздник долуш хенахь, иштта шу праздник, туда-сюда, Дела декъал дойла. И гина хӀокху Закаеван аса чохь. Facebook чохь и поздравление хӀума яххьаш. ТӀаккха суна и тӀехецна цара шайн цхьа молла Хьусайн боху. Оцу Аймани цӀарах дина маьждиг чу лелаш ву кху Германи. Хилла-кх йоху цул тӀаьхьа гучуделла. Иза ву, короче, хьан тӀе а хецна, суна цо сайга дуьйцу, ца дуьйцу ца хууш, иштта виснера со, аса соьга дуьйцуш хилла цо. Сайга соьга дуьйцуш хир ма дац бохуш, чӀогӀа сатуьйра ас первый цо и къамел дича. Типа, иштта керстанаш нах поздравлять бан ца мега, церца иштта, царна цхьа гӀо дарах и, цхьа иштта, как бы, гӀиллакх хӀоттарах и, царна некъал дехьа бабушка яххарий, там, иза нормально ду, но вуьшта церан праздник хӀума долуш хенахь, шу иштта поздравлять дой, туда-сюда, и ца мега баха хӀокхо. ХӀара Ӏамош ву-кх суна, хӀинца 4144 кхоьссина дӀа а дахийтина, Аймани маьждиг чу ваха хиъна Ӏаш ву. Ткъа со иштта дог эцаш ву со цо и хьадуьйцуш. Ну, дисси-кх сан иза. Юха второй день, оказывается, соьга дуьйцуш вуй, иштта уже гуча а даьлла, цхьа жима цхьа гӀов иккхинера тхан оцу чохь цхьа, дӀа олуш, хьа олуш. Короче, ну, ас сайца бехк ма билла ша, Смольного хьаечу. Короче, ас и къамел хьа ца дайтира цаьрга сайца, да, цхьа хӀун аьлла, меги хӀара дан, меги хӀара дан, ца меги. Ткъа хӀинца шуна ма-гарра хӀара ду, хӀара хӀун гӀуллакх ду, хӀара. ХӀара суна, со, короче, соьга поздравлять ма де бохуш берш бу хӀорш, хьажал. Бусалба буй уьш? ХӀинца собар де, хӀинца суна хӀу, вот как мне думать, суна хӀу дагадаа деза после вот этого, как я должен думать? Ты не прав. Ты не прав. Он на панихиде, а ты поздравляешь. Тезет вахана ву кадам бан. Степан хӀунда ца вахана тӀаккха? Ничего себе. И ма ду вай дуьйцу. А может, Степан вахана? Просто видео. Ну, им это можно размулить как угодно, да, размулить. Мулой можно размулить. Он это так сделал, он это не так. Цундела ма баха ас. Суна иштта интерес яц, кхо молланаш бойуш. ИбрахӀим, ИбрахӀим, хьажа. Интерес яц, уьш бойуш интерес яц. Ва ИбрахӀим. ЧӀогӀа хала стаг хуьлуш лаьтта хьо тӀаьххьара заман чохь. Къанлуш хӀума моьтту суна. Хьажал, иштта метте вахар цхьа а кхераме хӀума дац. ша публичный адам ду аьлла дац, Украин махкахь лелаш вуй, кхара ларам бу цуьнца. Ну, публичный дом чу вахарах а хӀума дац, ца пишта, это тоже можно оправдать. Ну, Вана, и хьан бакъо ю, цуьнан бакъо ю, шайн луъург леладо. Степан, вопрос не в этом лежит. Цу вайна хьахьоьхуш долу, цуьнан молло вайна хьоьхуш дерг ма ду вай, вай коьрте дуьллуш дерг хӀун ду? И цу чохь ву, цуьнан молло хьахьоьхуш, вайна хьахьоьхуш болу хӀумий, цо лелош долу хӀумий сравнение ма ю хьуна дӀагойтуш цара. Вайна ма гуш дац иза, например, ас приветствовать доккху. ГӀазкхичун тезетахь хила веза, керста валахь тезет ван веза, царна накъостал дан деза, политик ю, отношения ю, нохчалла гойту. Через мусульманство гайта ца еза хьайн нохчалла. Кхетар, через мусульманство гайта ца еза хьайн. Хьайла, сих ма лолла, сих ма лолла, аста. ХӀинца суна оцу чуьра Закаев вуй, цо цу чуьра уггар йоккха жӀар юй, цхьа иштта двойной ю. Ядаийна, короче, шен коча а оьллина, лелалуш, цига чуьра дӀаядаийна, короче, шен коча а оьллина, дӀакхечча-кхаьчча. Цхьа сом зӀе яц, иштта цхьа буйнал, короче. Иза а тесина, цу тӀе, и шена тӀе а йихкина леларах, мне как-то без разницы. Просто я не об этом же, я говорю о том, что ты здесь как бы пытаешься мулить, да, цхьа иштта хӀума, хӀара ма аьлли, хӀара ма дай, цхьа хӀума, а тут ты идёшь, короче, и «Господи, помилуй», бохуш, прям цу чу дӀа а хӀиттина лаьцна чу. Вот иза ду, и двойной яц, двойной. Да, да, да. Ибрахим, а юьйцург, и скорость, шайг, всё, я понял, мысль твою уловил и понял, хьо муха адам ду. Хьажал, ас сайн юьртара сайна гӀо накъосталла деш болу, бешахь, массанхьа сайн накъосталла деш болу, къанбелла нах бац, 20, 30, мне 56, а тут люди по 80, по 75 лет, ас уьш эцу церкви дӀа а биги, шарахь шозза-кхузза, уьш шайн чу а боьлхий, шайн болх бо. ХӀинца, касаемо Закаева, абсолютно, ну, Далла гуш ду сан дог, абсолютно ас принимать веш саг вац и. Цуьнан цӀе, хӀун яра сан, цуьнан сий тӀе кхийдар вац со. Суна дуьхьал хӀоьттуш, тӀаккха ас дукха хӀуманаш дуьйцур дара. Сабар делахь, сабар делахь. Признавать вай ахь и тӀаккха, бусулба хилар признавать вай ахь иза? И Дела воцчунна бен ца, и мила ву. Один Аллах знает, кто там мусульманин, кто там мегар дац ма боху цо, Степан, вайшинге мегар дац ма боху цо, вайшинге ма леладе ма боху цо, гӀиллакх а керстагица ма леладе боху цо вайшинге, ша дика вайн вайшин противоречие, ша деш ма вай тӀаккха, хӀун хуьлу цунах? Макрон, хьажа, соьгара цхьа боьха дош ма даккхийта, цунах лаьцна кхечунах лаьцна. Зама йоккхачохь йижарий бу. Со нохчи ву, да, вуьззал къонах ву, иншаллах. Ас бохург хӀун ду хаьий хьуна? Цо лелош дерг цо ша жоп лур ду. Цунах лаьцна соьга ма хатта. Ас бохург сайх лаьцна дуьйцуш ву со хӀокхуза. ИбрахӀимца къамел деш хенахь, ас лелош дерг, Остап Ибрагимович, Остап Ибрагимович, хьажа, хьоьга просто оценка ло бах, как ты вот назовёшь? Сан бакъо яц цхьанний оценка йо. Не, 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 смотри, смотри, как ты назовёшь ситуацию, когда тебе говорят о соринке в глазу со своим бревном. Да, да, бревно не видишь, да, не бачишь. Да, да, хьажал, я назову. Ну и зачем это делается, вот, по-твоему, зачем это делается? Ну, так, Ибрахим, это умышленно или неумышленно? Нет, нет, Ибрахим, лела хаар дуй, политик ю бохуш, да, особо это умышленно делается, чтобы чеченцы вот так агрессивничали с кефирами? Или это как бы совпадение какое-то? Я не думаю. Цхьа хӀума хир ду цу юкъахь. Суна уверенно вон, со, представь, Макрон, Макрон. Лелош ду аьлла, уверенно. Къамел деш хенахь, кхозлагӀа сов хуьлу хаьий? Ха дер, дер хай, но дадуш, ну, хьайн Деле собар дехий, сацам лаца, тӀаккха юха тхойша вист ма хила ваьлла цул тӀаьхьа, юха хьо хьал ма летнехь, хьоьца суна хьо чӀогӀа даггара дукха а веза, кстати, могсал муха ю ахь? Хьан лимит дӀайолуш ду, Остап Ибрагимович, хьан лимит чекхйолуш ду, ты слишком занимаешь. Ты слишком занимаешь. Всё, ты дал свою, как ты дал свою оценку? Ещё раз повтори такой ситуации. Коротко. Нагахь санна, если за Ахмеда Закаева, ну, суна хаза ца хета-кх. Ас кхин хӀун эр ду? Но это всё равно политики, принято за слив. Принимается за слив. Не, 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 не то, что слив. Следующее своё мнение. Так, у тебя уже лимит закончился. Следующее своё мнение должен высказать. Это что за политика, что ли, такая, чтобы другим людям говорить с кефирами враждовать? Ну, враждовать это относительно. То есть, если ты не, когда с тобой проявляют уважение, когда с тобой, к тебе признательно относятся, а ты в ответ должен соблюдать какие-то приписанные вот эти там муллой Закаевским, какие-то эти, да, это здесь можно, здесь не можно. То есть это что тогда значит? И сам ты идёшь, Господи, помилуй, там, целуешь, обнимаешь, ой, ну ладно, целуешь, это прекращено будет, но ты полностью в церковь зашёл на панихиде, ложишь руку на гробы, там, ходишь. Это вот как это всё совместить? Что тут происходит конкретно? Хетарг суна муха хета аьлча, преднамеренно, преднамеренно. Просто лелош питана дуй, оцу стага ша хӀун леладо хууш, ша мича кхевдина хууш. Чу кхевдина ву и просто пхьармат вогӀур вац ца хаьара-кх цунна. ТӀаккха шен и видеосъёмкаш а, хьалха санна, ша артист волчу хенахь санна, цхьа специально, цхьа кинокамераш яьлла, снимать дина, гур дац шен аьлла. Цхьа хӀума хила хир ду-кх цунна. Ну, это, если юкъа агӀор предложить дичи, преднамеренно питана ду-кх цо, халкъанаш юкъа, дин юкъа кхуьуш питана ду цо диница болчарна. Диница чуьра арабевллачарна, короче, массарна оцу юкъахь, вот, нохчалла царна питана ду-кх цо, иштта хета-кх суна. Вот, оцу цо хьадуьйцуш долу хӀума, цуьнан поступкаш хьаьжча, преднамеренно вай юха цӀерга кхийса гӀерташ хета-кх суна. И къонах волуш Макрон, къонах. Суна муха хета хаьа, хӀинца любой, цхьа къаьмнаш дуй, церан культура, церан традицеш, церан религиозный там взглядаш, которые не выходят за рамки, например, моих каких-то культурных там ценностей, да, например, ты шаьш шу аьлла, иштта. Церан и цхьа Ӏадат ду аьлла, голла аьлла, ты шаьш шу аьлла, и соьга далур дац. Юха, нагахь санна цхьа ункар хуьйцучий, цхьа поклоняться деший, цхьа разный. И хӀума а соьга лелалур дац, цхьа иштта. А так вот, все остальные какие-то посещения там церкви, полностью проявление соболезнования, там, скорби вместе с этим, тем более боец, который в их жамаате был. Потом любой буддийский храм из Аллах, любой кришнаит уж была, муьлша была, как дипломат, как чеченец, человек как бы не то что обязан, а он должен как бы вот так вот проявлять уважение ко всем, сопонимание, иштта. Вот за исключением, например, цхьана Ӏадатехь, цхьана, масала, цхьа мероприятие, верзина цӀенвала везаш, и шаьш шу тесна, или цхьа хӀума везаш, иштта. И хӀумаш цхьа неприемлемо. Цара и леладича, царна мегаш ду иза, но недопустимо долу меттиг, цигахь уже цхьа барьер хила еза аьлла хета суна. Ага, кӀентий, аша бехк ма билла, мне чуть-чуть неприлично это. Вот вы своим этим занимаетесь, оголяетесь там, можете этим покрывалом накрываться. У меня культура не позволяет это, я поэтому в костюме останусь. Или там в более такой одежде. И суна иштта нормально хета-кх суна, иштта дан дезаш ду де, дипломатия дан дезаш ду, юкъаметтиг лелла а еза, поздравлять бан а деза. Хьай, тем более, нохчичо шен гӀиллакхаца кхечеран дукхох гӀиллакх долуш, это я тоже не пойму, хьоьца проявлять де, хьоьца юкъаметтиг лелош ву вац, цуьнан гӀиллакх хьайчул аьлла санна долуш. Юха хьо цхьа нохчийн гӀиллакхаш бохуш, цхьа дийца а дийча, хӀан-хӀа, суна законно хета, хьо более гӀиллакхехь хилар дац кхечу къаьмнашка иштта. Вот иза нормально хета суна. А хӀокхара лелош йолу золотой середина дехьа-сехьа а кхийсалуш. Ткъа кхара хӀокху кхузахь цхьаъ дуьйцу, догӀа важа дерг дуьйцу. ХӀокху кхузахь цхьаъ дуьйцу, догӀа важа дерг дуьйцу. Юха ша ваха а воьду, Тера даже полностью нанас дена ма вара дӀахӀуттур волуш, да? Иштта хӀумаш ду кхеран лелорг. Хьуна аьлла, кефир шина такия еш вара со боху. Цундела и хӀумаш, просто оценка, оцу хӀуманна оценка ас муха лур ю, и цхьа шен нохчийн хӀуманна тӀера дӀавелларг вац, и цхьа дерьмо тӀе а эцна. Оцу меттехь галдолу кхин шадерг. Оцу меттехь саг раьза а волу, саг, короче, до бесконечности, до невозможности. Пайда боцуш вахтур ву, да? Юкъа вахтар. ТӀедо хастахь лелориг, ИбрахӀим. Иштта бен дац, чисто. Ахьа боху, хила дезаш ду-кх и хӀума. ХӀинца хьадийцинарг дарий, вот, и нохчалла царна долу хӀума дарий, важа дӀа а даьккхина, ша валахь, любой, шех долу дика хӀума, шен долу гӀиллакхца. Ну, ша мила ву хоуьйтуш. Не от того, чтобы эти люди, хьажахь, бусулба иштта дика бу-кх аьлла, оцу адамана бусулба бу-кх я керста ду-кх аьлла, не он, не религию в этом почувствовал, он что в этом народ увидел, какой представляет народ, а не какую религию он представляет. Иштта хета-кх суна, хӀума иштта хила деза аьлла. ХӀунда аьлча хьайн халкъ хӀума гойтуш хилчи, ветеран, хаза ду аьлла кхето везаш ву-кх и таг. Ветеран. О, бале яьлла кӀордийнера-кх суна, дӀаяйша и газ яц, телефон еттачарна бале яьлла, дӀаяхкийша юм, и суна я таг ца хетара, дӀаяйша юм яц. И телефон етташ бале яьлла, хӀума яц. ДӀаяйша цунах. Цхьа таг дина, хьо таг яца дӀаяьлла, хьо ма кӀордийна. Хьо борш ю цунах. ДӀаяйша юм. Рат хӀора дийнахь, буса дийнахь хьаетташ телефон. ХӀара я хӀун ю? КъотӀалгӀайна хӀума яц. Хьо къотӀалгӀа яцахьара, хьо иштта лелар яцара. Ма бале яьлла хьо-м. Бале-м ца яьллера хьо-м, таг йоций хаьара суна. Бале яьлла хьо вуй? А буква дерг вуй? Вуй, ма хьаетташ. Бале-м ца яьллера хьо, таг елхьара дара цхьа-м, хӀара хӀума йоцу хӀума яц. Цхьа-м хила гӀерта, яц. Ветеран, ветеран, вообще тергал ма ю. Хьаетта, и вообще доцана, Лубянкера пискарик ю иза, да? Стана цигара хилиш. Ас хӀун дийр ду, хӀара номер, хӀара кхин хьатухьал ду, тахана суббота хила виса, иза ван а вахана, хӀо кхара кегайна, хӀара хӀумаш яц аса. ДӀаялуьйтур ю. ХӀинца спецслужбаш ван а вахана вац, хӀара хьаетташ, схьаетташ яц. ХӀокхул Франци ю номер. Ас итт со кхаьна тахана суббота хила висина, со кхаьна дан деза, кара мотт етташ йолу хӀумаш ю, хьо мел йолу агӀор цӀахь, мел йолу агӀор хьуна нагрузкаш ян гӀерташ, хьуна тешнабехк муха бийр бара те, ца хууш ю, хӀара къотӀалгӀайна хӀумаш яц, хӀара санна ю, хӀара къотӀалгӀайна хӀумаш ю. ХӀокхунна ас кхин ала а ца ло со, хӀара да-нана хӀокхунна долу дан таг хила яра, хӀара иштта хир вацара. Я те хӀара къотӀалгӀайна. Со хӀун ала гӀертара, хӀинца тахана эца Хьармате, трофей, Алан Мартел, трофей ю, ладугӀуш вара со. Къуръан тӀехь юкъе виъна цӀе, аятехь трофей яц. Цхьа вообще лартӀах доцу хӀума кхин. Къуръан тӀехь закон хилча дуьненна даийтина трофей шу я, трофей хӀун ю? Цу даздина дуьйцуш. Нехан бахам хьан а баьккхина. Байа а байина, и байа ца байча, вайн бахам хьан ма ца лой, или хьабелчи кхера а бина, ницкъ бина, цхьа харц вайна баккха бийш ма байш. Уьш бахам хьан а баьккхина, и бисина болу нах бац. Зударий бераш дохка а доьхкина, дац, трофей аьлла ладугӀуш ву со, вай хӀара хӀума Делера хуьлийла а ма дац. Трофей боху ду, Къуръан тӀе язйина трофей. Ва тахана цхьа нахана тӀе а леташ, тахана, допустим, Украинехь боьдуш тӀом бу. ГӀазкхий муха хир бу хӀинца? ГӀазкхаш украинцаш тӀе а летта, уьш байа а бойуш, майранаш байа а бойуш, зударий бераш дохка а духкуш, церан бежан, машенаш дӀа а юхкуш, уьш екъа а йоькъуш, и ду-кх и Къуръан дац. Примерно со нохчи ву. Со нохчи ца хилча-м суна и мигир дара. Керста нахана а ца мига, европейчунна а ца мига. Но со нохчи ву, сан эцу хӀуманна иштта ледара хӀуманна отношение хуьлу. ХӀунда аьлча со нохчи волу дела. Суна и борш доцуш ледара хӀума хета, со нохчи ву-кх. Но Ӏаьрбашна и нормально хетар ду-кх. Тамашийна, Къуръан тӀехь аят, хӀумаш Делера ду бохуш, хӀумаш язъяр дац, эцунах цецволу-кх со. Трофей аьлла дац, тахана трофейш йохуш, тӀемаш беш Ӏаш бу нах. Трофей боху хууш ду-кх вайна уже. Цхьа нахана тӀе а летта, уьш байа а байна. Бахам хьан а баьккхина, зударий бераш дохка а деш, мага а деш бац. Нохчичунна ша и хӀума къобалдеш хилча, ша уже нохчи воций хаа ма деза. ХӀунда аьлча хьо Къуръан тешаш а валахь, и хӀума къобалдеш хьо воллуш волу дац, хьуна хьо нохчи воций хаа ма деза. Нохчашна юкъехь и хӀума хуьлийла а ма дац, тахана дуьнене леладойтуш хӀума а ма дац. Просто хӀара цхьа нохчи ву бохуш болу нахех цецволу-кх со. Тамашийна, аяташ, Дала аяташ доуьйтийла ма яц, Аллахьа-м доуьйтийла, трофей, хӀара, важа. Жоьлги хӀума ма дуй, жоьлги хӀума дуй. Иштта нах тахана чу бухкуш ма хуьлу, чу боьхкар ма хуьлу. Къахьега а ца лууш, хьанал хьарам ца кхотта, болх ца беш, цхьа дех хӀума хьаяа гӀерташ болу нах Ӏедало чу ма бухку. А хӀокхеран аят, сура аьлла даийтина ду-кх. Цхьаммо Ӏедало магош ма дац, и нах чу бухкуш ма бу. Представьте, хьо бусулба волу. Ахь магош ду-кх и. Къуръан деза ду аьлла даийтина, Къуръан магош ду, хьо жоьлги ю-кх хьо. Нохчех товш хӀума ма дац яра, вели суна. И газ яц кхин, лата ма елаш, и газ яц, хӀокху хьан яц, ас эцнахана спецслужбаш ала аьлла хӀумаш сацойтур ю ас. Уьш вай сацойтучелахьара, уьш хир яцара, цундела ша волволчохь аьтто болболчуьнга, хьо мичахь ву, Францехь, оцу накъостан дан хӀума ма дуй цига аьлла, хоттуш хила деза. И Францера валахь, хьоьга цо дина цхьа ледара беззаконный къамел далахь, хьан даийтичахь вайшимма выходной дуй, праздничный дуй аьлла де доцуш, даппа аьлла, цуьнан кӀетӀ дӀахӀиттор бу хьуна Ӏедал. Цхьа проблема яц-кх вайшинна. Оцу Ӏедал юккъехь Ӏаш ву-кх со данное время. И ду бохуш долу Ӏедал ду йо Францехь долу. Легион еза, вот легионераш юккъехь Ӏаш ву-кх со данное время. Цхьа проблема шуна дац хьуна вайн иза сацо. Нормально нохчалла хӀума дуьйцуш ма вай, а шаьш кхарна хӀун ю хаьа? Ахь буьйцуш болу нохчий шаьш доций хаьа? ХӀара ю хӀара и жуьлга ю вай трофей хӀара бохуш, хӀара ю хӀара хӀу теш бехк беш, хьайоккхуш, дӀайоккхуш лелар йолуш дуй? ХӀорш керст буй, вуьшта буй бохуш, хӀун адам миги бохуш, да? ХӀара ю царна юккъера. Вот иштта, ахь хьайн нохчалла хӀума дийцча, хӀара гезари меттах йовлу. Акхар примерно мичара хир ю аьлла хета суна, хӀунда аьлча аса хьахийна по адресу хӀума шош, акхар гезари меттах йовлу. Но ас хӀинца кхин хьан тухий? Ас бац вуьшта уже спецслужбаш эр долуш ву со. ХӀара номер тӀера хьан етташ, хӀара бале яьлла ю шуна, хӀара Европе а еана, бусулба дин даржадо боху, урс хьакха, теш бехка, хӀу дийр долуш, хӀара пайда ма яц шуна аьлла ас. ХӀара хӀума дӀаюьйцур ю шу хӀинца. ХӀара-м таг йоцийла суна хаьара. Но цхьа ветеран, баха хӀун боху цо, и хӀунда етташ цо? Вай, сийсара, допустим, суна хаьа, хӀокху чу къамел деш, хьан йитте гамма цу цхьа 15 схьа тоьхна, юха цхьа цумаш яздина, юха царна Ӏуьйранна тоьхна, хӀинца цхьа 18 схьа тоьхна, со ма кхунга хьан оьцу, кхунга ладугӀуш вац, хӀара суна хӀара таг ца хета. Я кхун да-нана таг хиллехьара, хӀара хишта хир яцара, кхетий, хӀара къотӀаллин хӀума ю, хӀара ю, хӀара хӀумаш вайн бале йолу чохь дуй. Нохчийчу хӀокхара баьккхина буй тӀом, мел долу ма. ХӀара борш йоцурш тӀехь етта вайн гӀазкхаш. ХӀорш бахьана долуш террорист волу, кхиниг волу, хӀокхара лелийна съёмкаш йолуш, борш цӀа хилла бац уьш, нохчалла яц, нохчий шен гӀиллакх-гӀуллакх яхь юьхь йолуш ву. ХӀокхаьрга и хӀума дац. ТӀаккха и юьйцург кхарна ца веза, хӀунда аьлча шайгахь доцу а и хӀума дуй. Хелла суна. Яра лахкий тешаш ю. Лахкий тешаш. Ну, ас хӀинца хӀокхарна дан дезарг дийр ду. Ас хӀорш лахкийта дуй? Дуйла хоьттича ма со кхаьа къамел дойту, ас ловзор бацара, до буй мира ас, ас дӀа муха хьажор вара хаьа суна, хӀокхарна моьттарг ас хӀокхеран хӀумаш чекхдолуьйтур ду. ХӀокхара и дина суна тешнабехк бийр бара. И тешнабехк бан гӀерташ бу кхуш, мел лела агӀор дац, гуш ма бу уьш. Ан дан дезарг хӀун ду? Францехь иштта шу кху нах лечкъий, нах бу шуна, нах хьийза беш, арш хьоькхуш. ХӀара тӀом баьккхинарш кху Нохчийчохь. Нах и ди, нах бу шуна аьлла дуй, хӀара хӀумаш дӀаюьйцехь. Шуна аша тӀелаьцна уьш, цара шуна пичча хӀоьттина шуна. Уьш ямма, уьш шуна Францехь, Германехь болх беш бу шуна аьлла, хӀорш дӀабуьйцехь. ХӀорш яц дехкош, йоьлхур йолуш ма ю царна хьалха дац. ХӀара къотӀаллин хӀумаш ю. ХӀара нохчий цӀе бехъеш, нохчий ду кхаьрша шаьш олуш ма дац, шаьш бусулба ду ма олу. Хеташ, нохчий ду ала нах ма бац уьш. Ша нохчий ву ца ала кхаьрша, бусулба ву олу. Суна Будулак ву аьлла яздина суна, я со ву боху цо, я просто цхьа дош яздина суна Будулак аьлла. ХӀун ду ца хаьа суна, может, он так представился. Макрон, и дезари, ара яхка ю хӀокхуш, Европе йолу мел йолу цӀахь, жоьлгалле дина, мотт йиттина, схьайиттина, къотӀалгӀа кхин а дуй, хьоьга, соьга язъеш, мукъал цхьа а ма деш вац, балха и вац, цхьа а ма и деш яц, я мотт Ӏамор бо шу ма яц, и цхьа а ма дийр до шу ма яц. И да-нана цуьнан нормально хиллехь, иштта хир вацара, кхиъна воцийла уьш. Цо хьоьга а язйира, хьаьнга а язйира, кхин хӀума ма дийр долуш стаг вац цо. Телефон етташ, схьа етташ, ша цхьа а муьма етташ дац. Ваш боцург лелор делор. Цхьа коьртан де воцуш хила ца веза, маслаьг телефон хӀун дан етташ ю. Соьга а тоьхна, ирсо сан заблокировать йина иза, заблокировать. ДӀа ца волу, кхочур ца ваккха вай заблокировать вича. ма дац, и санна болу нах хезаш хила безаш бу, вывод я хӀума хир ма ду вайн. ХӀума дац, иштта долу хилча хӀума, цо деш долу къамел чу а кхуьуш хьагайта, таро хилча хьагайча дика дарий, хӀума дацара цо, цара вайн церан боьхалла яц, боьхалла ма ю цара гойтучуьнга, ветеранин гойтучуьнга шен боьхалла ю оцу накъосто, цунна телефон ечу хьоьга, шен боьхалла ю цо гойтучуьнга. Язъеш, аха, белца, йитта, дац. Цхьа хӀара бара аьлла, соьх товш дац цо боху. ХӀетте хӀара цхьа вывести вина, шаьш нах яц хьоьгара, хӀун дер дара, цхьа хӀумаш язъеш дац. Ала, бегал ца хета цунна. Вай цхьа къамел до, цунах цхьана дийнахь жима дира вай. Ю, чу йитти цунах цӀа хӀумаш хир ма яц, эс нах яц. Ой, хьаза ма баиш бара, и нах яц. Ю, ой, хьаза боху. ТӀаккха уьш цхьа жима яц, жӀара я, ю, чу гӀерта, схьа гӀерташ, йохкаш йолу. Хьо неӀ баш вей, хьо таг волу, хьоьца къамел дийр ду. Баьзи ца ю. А жима къамел гу венан ца еш, ой, хьаза. Ма, къотӀалгӀина ца хилча, иштта лела ма яц, гӀиллакх гӀуллакх долуш, юй. И суна тӀе кхача иштта цхьа нах, саца ма ву таг. Иштта шен чекхдаьлча, чекхдели дуй цара, хӀун дийр ду? Ца долу, ю ма дийр яц, мотт хьокху чекх ца долча, дац. Иштта гу вай цӀахь шнина ятт еш. Ах, цийла бохуш, лелаш ма ю. Серик Кириллович, йистхила мегар вуй? Да, леза, вистхила. Мила вистхилча? Да, дуккха хӀумаш нийса яхаш, уьш дуккха хӀумаш. Цунах сацинен баркалла ала лууш суна. Малер ва Халифа, ва Ганнибала, массанена. Бадат беттина миша жу кодал, шей дяти хадалды. Шей нана каги ваш адеды. Шей нана кага. Мамайлаш, мамайлаш, итоги. ДӀавахари. Просто, просто цхьа виста, ладу шикун цельтарш. Цхьа дагайт просто. И хӀу да дийцинарг, ван тӀавари ва. Иштта ма вуй цигахь, шаьллаг лар тӀехь волчу. Нохчашца йолу юкъаметтиг гойтуш вара-кх иза. Эцу наха, не, меттехь нохчаш юьхькӀам бийр бу хетий шуна, бан ма ца бо цара. Цундела гӀазкхаша хьо кхаьччехь, шу нохчий иштта ду, иштта ду, вай новкъа доху хьуна. ХӀара нах ма бу цара буьйцуш. ХӀара нах буй, цхьа. И цо цкъа а цхьа гӀиллакх гӀуллакх долуш, нормально меттехь лелар ваьлла хетий шуна, и накъост вари хетийла. Цхьа ша хаза вистхуьлу бет, ара, да, ша цхьа леладо моьттуш буй. Цунна муха лела еза ма ца хаьа. Этиш. Ша цхьаъ леладо моьтту цунна. Ша пайда боцуш деш, цхьаъ лелош ву моьтту цунна. Цунна ша пайда боцуш лелаш вуй ца хаьа, хӀунда аьлча жизни такой. Цунна определитель я ма яц, муха лела веза. Это у него. Иштта лелакхи. Ша таг ву бохуш, да? Шен ислам ду-кх цо хьагойтуш дерг. Кхин цхьа а хӀума дац, не бала. Вой, ма Ӏовза хӀума дац. Вайна цхьанна а цо аьллера тӀелата хӀума дац. И санна йолу гезри юй, статусе хӀиттош, и телефон йолчу ша статус хӀума хӀоттош хилчи, статусе хӀоттош, адамна дӀагайта безаш бу уьш, уьш дӀагайта безаш бу уьш цхьана агӀор ма хазийтина. Здесь этот разговор, запись юкъахь хир ма ду иза. Раз его оттуда вырезать и его кидать, цо буьйцу. Так, ой, юкъара арахьа сихдала ца деза, хӀума аьллера аьлла, хӀума ма дац, пусть выскажется. Цара высказаться мел до, тахана хӀара беш болу, хӀара балха, хӀара чӀагӀбалар доцург, хӀара кӀадлур бац шуна, хӀара дийца хӀума дац, вай кхеташ ма ду, вайн дин дойзу, вайн нохчалла йойзу. ТӀаккха вай цара хӀума аьллера аьлла, Ганнибал, хӀума дац, сиха ву хьо, всё равно сиха ву хьо, сиха вала мегар дац, оьгӀазе хила мегар дац, уже мы это всё прошли, яран хьайна, зачем тебе хьайн корта а до загружать тебе, это не надо. Относись к ним как к клоунам, как к шутам, дац, нах йоцу хӀумаш, цхьа мода клоун, шут там, адаман дог, наоборот, тадеш ву. А эти вообще, они не люди, уьш адамаш дац уьш. Уьш цӀенна, цара суна хӀинца оцу чу иккхина, цо хьагойтуш дерг, цӀенна ислам дин го суна, цунна царна. ЦӀенна бусулба стаг ву иза. Ну, цунна цхьа грамм я нохчалла яц, я гӀалгӀа хилар дац цунна царна. Оьзда а яц иза, боьха хӀума ю иза. ТӀаккха оценка, иштта оценка лур ма ю уьш хезаш хилча, вайна уьш хезаш ца хилча, вайга оценка лур яц цу нахана. ТӀаккха цара шайна юкъахь пусть устраняет свою ошибку и показывает нам своё хорошее, шайн гӀиллакх хьагайта, хьадийца хаза дерг. Да ма дац церан и дийца. Нохчалла юккъе ца тоьхча дийца дац церан, ислам дин хьалха а даьккхина, хьуна хаза дерг охьадилла дац церан. Пусть говорят, хӀума дац хьуна, элира, чу тахана дара, пусть говорят, программа меца йоьцу аьлла, Теслас элира, меца цунна. Цунна ден, пусть говорят, цхьа а хӀума дац хьуна, гани бан, хьуна тӀеда доцург вайна тӀе а летар дац, дерг вайна тӀера дӀа а дер дац, и вайна хууш ду-кх в любом случае. Реза хуьлу. Маршалла ду, массеран а дика Дела. Дела бакъ ду-кх, Макрон. Абсолютно хьан тӀеэца оьшуш дац, цара шайн хьагойтург шайн юьхь ю, кхин вай даже осуждать бан а ца оьшу. А голос йовзуш берш нислург бу цунна, цара а вагу а оценить. Это, цундела шаьш майрра хьан гучуйвеллаш ю, гучуевлча дика вахара, в общем. Дала тӀаьхье беркате йойла кху новкъа дӀа мел лелачунна. Дала юьхьӀаьржа теш беркан ларвойла. Кхин хӀума дац цунна цхьа а. Ахь ма боххура, ветеранс ма боххура, дан дезаш ма дуй цаьрца, Макрон. Хьаяйчу йолуш, голосовой кхин а сохранять еш, эцу дӀа а элла, цара 6 секунд вычистят. Да, угрожать деш, шу маьзин дала, аз боху шуна, Франция, уж Франция номер ла, из кхана газет тӀе тухий, цхьа вайга керахь ду-кх и хӀума. У меня есть такая возможность. ХӀо Францехь долу хӀума дуй, хӀо Францехь долу хӀуманца, тахана, если у тебя есть доказательства к этому, видео хуьлу иза, цо дина долу къамел ду и голосовой, который его можно вычислить. Цо противозаконно хӀума цо дуьйцуш далахь. Хьажийна шар ду хӀара къамел, хӀара къамел дайта йиш йолуш дуй кхузахь аьлла, дӀагайта, суна юххехь Ӏаш бу-кх и нах примерно, кхетий хьо, Субах? ТӀаккха Францехь долу хӀума, тӀаккха соьга нислур долуш ду-кх иза. Оццул со возможность йолуш адам дац со, но однако хӀокху нахана юккъехь ю-кх сан и возможность, хӀунда аьлча со кхача везачу кхаьчна со. Со изначально хьан вохушехь, со кхоччуш хенахь, оцу кхача дезаш долу, оцу Ӏедалца, оцу доьшаца юкъаметтиг нисъелла ву со, Дала мукъалахь, тӀаккха. Оцу тӀехь цхьа проблема яц шуна вайн. Хьо Францехь верг эр ду-кх ас, суна ца хаьа, кхечанхьа хӀун ду. Шен волу-волчу, каждачу дан дезаш ду, тахана Францехь хьуна хьаяйтина юй аса, хьаяйтинехь, масане хилла Германи ветеранийн Францера яйтина ю, ахьа сехьа кхуьйсича, эццахь вай хаза гулйина, хаза нормально, цивилизованно дуй, цхьа а тешна беркаш ца беш. Хаза нормально дӀалуг ву шайн Ӏедалиг. Пусть они разбираются. Кхана лам цаьргара цхьа ледарло яьлча юха а, Даллахь, ас сацо вай, аьтту хилам хила лерон боху ма дуй вай. Дан деза, содействовать дан деза. Это вайца хьан ма-дарра хила деза а дуй, дика, дика а вон делахь, хьоьца вон хьадахьаш вуй, иштта дӀахила веза. Ца веза иштта олуш санна, чисто по закону. Суна вначале иштта кху чохь ихти цара юккъе, стергал а ца беш, дӀасоьцу. Оцу хенахь а бакъдерг дийцича, дан дезаш лера, ну, хӀинца иштта потихоньку хила-кх, муха ала, позднее зажигание, ну, лучше поздно, чем никогда, ветеран. Аша Магомед сан озабоченный бац, оьзда нах, Магомед нах бу-кх, да. Гуш бу-кх. Магомед дуй, цуьнан коьрта чохь долу нах бу-кх хӀинца. Эхь, оьзда мел доцург бу-кх. Шайн дуьйнал делахь, шайн дуьйнал делахь, ас ши дош, кхо дош, ас шен хьагайтар шен осал хилар. Ара и кхиа, хьан чу а ваьлла, къамел деш, хаза къастадайта. ХӀуъу къасто. Вене волчо эфир ю шуна, если что. Микс ду чу ве. Чой бара. Салам, салам. А, салам, привет. А, хорошо, тебе. А, вена, цхьа вена хӀума дуй те, хӀума хаьа шуна? Просто так еш ю цо. ХӀумма а хаьа шуна цунах лаьцна, ИбрахӀим. Къуръан ладугӀу, кӀентий, шу къинтӀера довла, если что. Иштта цхьана чат чохь настраивать беш, иштта хьан тӀехоьхкуш болуш тера ду, и кегий нах бу уьш. И аша вуьйцучул и кӀант тахана дара, и селхана дара, хӀокху чохь и цхьа тӀаьхьа аьлла вахаш вистхуьлуш цуьнан арзац цхьа пацан дара. Эцу чат чохь, Будулайкаш, и чат чохь и палла юьйцуш, цу чохь кечбеш бу моьтту суна цара уьш. Церан Ӏекъал ма ца хуьлу. Тесла, тахана и хьехам чу веана бусалба стаг цхьа мис турок цхьа хӀун яздинарг гуш а боху цо. Хьо национальный вопрос хьахдан волавелча, сразу цхьа ужас хила дӀа ма вахара и накъост. Со ма хьан чу вер ву бохуш вара. Ну, как бы, это его ахиллесова пята была. Месхетинец турок. Вайцан выселить нах бу уьш. В отличие от нас, мы как бы нас вернули и нам позволили слегка оклематься, и им это не позволили, они так и растворились. Поскольку тюркский мотт цара буьйцуш хилча, они автоматически оказались поглощены тюркским мусульманским миром. Перестал быть собой. Тесла, микситинец къам дуй, иштта дарий, цхьана хенахь дарий? Да, да, это Грузия Ӏаш меттиг ю шай, автохтонаш бу уьш цигахь. Но вай хӀумки мо бац, и санна, из-за этих тюркского влияния, когда тюрки правили вот этой нынешней Грузией, они перешли на тюркский язык. Вай гӀумки санна иштта перейти бу уьш. Так они как бы это, ну, как бы грузины, лазиш муба, например, лазиш дӀа ма лаьцна тоже, хотя это тоже как бы грузины, но они их оттуда выгнали из-за того, что они исламизировались. Вай мухар барин, вай цхьа сообщество хилар, которое исламизировалось, не все. И тут внезапно всех, кто ислам принял, как бы выгнали бы. Вот и санна положение церан. И тахчо дешан кхе, тӀаьхьа ца кхиар вай, ца кхиари. Ца кхиъна, пока Булат самаваьлча хуур ду кхуьнга. Ты только не забудь. Ты только скажи, где находится. Тахч, тахч какой-то. Как тапч, но с х. Тахчу, это глагол, глагол. Тахчу. Глагол. Обычно о это у нас это подлежащее. Ламан хо. Ас хьоьга кхузза диза ала ма элира, Тесла. Цхьа хӀума яа динарг оьшу болат тахчо лаьмнаш латта оьшу нахчо ву цо. Тахчо, ну, Булат тахчо, где там глагол видишь, я не вижу там глагола. Булатное что-то. Болат ирда. Болат. Да, болат тахчо, цхьа глагол. Не глагол это. Болат, и ковать бохург дац теша, Тесла, и тахчо бохург, и ковать. Да, может, ковка, не ковать, а ковка булата может. Но в данном случае как подлежащее это, а не как глагол. Мангал тусар ду, мангал тус дарий цхьа иштта, дӀо тухуш, цхьа иштта тухуш бан йолу. ТӀаккха плен тера ву дош-м ду иза, цунах цхьа. Туса, ты имеешь в виду, цхьа жӀов еттах цунна край тӀе, чтобы это... Мангал тухуш ша иштта, заточки еш, цо зубчатый, мела. Ков юкъа как раз, кова юкъа, кегий, край. Уплотняется молекулярная структура, мангал сиха ара ца ло. Я, знаете почему? И бронза дац, цунна обязательно ду и хӀума дац, бронзовый тури, бронзовый инструменты. Потому что бронза, она вообще мягче по сравнению со сталью. Если стали особо это не нужно, а вот бронзе это обязаловка и хӀума де, тус де, короче, цунна край, кромки яц. Так он там становится два-три раза, 2,5 раза крепче. С бронзового века, наверное, это слово идёт тогда. Тус. Иштта гӀовгӀа хуьлу, хуьлу цига, я, кирияччан, крамки суна гина интернет чохь. Когда ты по этой бронзовой кромке вот этого сделанного инструмента бьёшь, действительно, да, тус, тус, боже. Тус. Тесла, доца хӀума дац, словно плеть, выпавшая из рук всадника, застигнутого в пустыне бурю, чеченцы исчезнут, но тот же ветер, подувший в обратную сторону, оголит плеть туда-сюда, и чеченцы снова, значит, вернутся и будут, и доживут там до судного дня ради мира и справедливости, а сам дукха иштта. Примерно са и исламский период, и мрак тӀера дӀа а таттийла, иштта йоне оцу нохчаша и самоидентификация, самосознание, иштта йойорзар ю боху, иштта и дуй те иза. Алло, иштта массаьрга оцу Казахстане вай депортация яра, кхидерг иштта цуьнца мела связывать деш санна ду иза. ТӀаккха и ду аьлла хета шуна. Хила там буй иштта? Не знаю. Но поэтично. Тебе балл. 1 балл в твою пользу. Тахчо бохург может закалять тоже по смыслу. Стальца хьаэцча, цунах ассоциироваться деш. Другое слово там, закалять. Дош ду вай. Закалить сталь. Нохчо доккху олу эчу, нохчо доккху боху. Действие. И действие хилча, тахчор, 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 р хила ма дезара цуьнан тӀе последний. А иза предмет ши, существительное название ца хуьлу цуьнан тӀе, примерно алло, ца, Ца хуьлу, ца хуьлу, ткацкий станок, я. ЦӀока юй? Хезий со ваша. ЦӀока юй, ахь оцу тӀехь дабагӀа дича кӀадло-кх, и дабагӀа олу-кх вай цунах, цӀокан тӀехь дабагӀа дина, кӀаддина, кӀадъяр ду-кх и цӀока. ТӀаккха дабагӀар ма ца олу вай цунах, дабагӀа олу вай цунах, действие ю-кх и дабагӀа дар. Нет, это действие, но это существительное, обозначающее процесс. Большинство глаголов можно это превратить в действие, вернее, в глагол можно превратить и отглагольное существительное образовывать. В английском языке это вообще просто там везде это. То есть слово одновременно может быть и глаголом, а может быть и существительным, обозначающее вот это действие. Хьалха дара-кх и 90-х иштта цхьа толпой нах иштта цхьа гулбелла йитташ дабагӀа дина олуш дара-кх, сагана тӀехь дабагӀа дина. То есть оцу цӀокан тӀехь деш долу дабагӀа ду-кх и, дуккха. Да, да, молотить. Молотить, да. К примеру, цхьа ага дуй, ага дац, бечо, дело, что ага дуй, оцуьнан ассоциация хӀутту са иштта, тохтур аьлча, и дӀаса тотш, и тохкаш, цхьа, допустим, цхьа ткацкий станок хуьлийла иза, тӀаккха цу тӀера цхьа механизм ю иштта, цхьа тахчура цхьа иштта хуьйта иза, дагадеанера суна цхьа. Хьан кхетарехь, кавать. Эшариг, оцу эшариг. Ало оьшу болат тахчо боху цо цигахь. Ало. Ковать или закалить, или раскатывать сталь нужна, этот, огонь нужен. Пламя нужно было. Только, да. Вот, и ало, да. Со хезар, ца хезар, ца хаьа суна. Что-то балуется наш Телеграм. Бух шо? Тесла. А. Хезарий ас аьлларг? Меня выкинуло на целую минуту. Я ничего не слышал. Чо дара цигахь, дахчо ду цигахь яздинарг. Ало оьшу болат дахчо олуш хилла цо. Ну, цо тахчо олу. Словарь чохь дахчо ду яздина, это закалять, закалка. А ковать — это туса. Туса — это рихтовка. Ковать, наверное, что-то другое. Иза а ду, ковать а ду, рихтовка а ду. Туса. Прям звук такой точно. Молоток ту шайн. Я, вот этот звук воспроизводится. Тус, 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 тус. Материал. Христианская манера давать имена, как они звучат, короче. Звучат. А, ючо, рихтовка, отбивка, отбивка ду, закалка ду. Ой, накалка ду, ковка ду, и ду, ус. А закалять это да. Т, Т, Д, Т, Д волша, Д волша, она их часто путают, они как бы сливаются, их не слышно. Это во многих языках. Ну, Д, Т олуш санна витина цо, хотя цо Д олуш ду. Но Д олуш, Т олуш санна. А, хеза дош ма дац. Суна цкъа хеза дош ма дац, суна мича хӀора ду боху ду. Дахчо, дахчо. Тесла, перезагрузка я, аьркхиш бу массо. Хорошо. Внимание, перезагрузка, срочная перезагрузка. Мои, занять боевые наоборот, Внимание, срочное погружение. Виден корабль. Так, все, перезагружаемся.